Helo! Penis. Helo. Croeso i'r stream! Heddiw, ni'n mynd i bod yn chwarae game o enw Unturned. Nawr, I heb di chwarae game hyn ers tua 2014, pryd roedd yn mewn fel early access neu rhywbeth. Mewn mae dal yn. So ni'n mynd i gweld sut mae wedi newid, os mae wedi, a os mae'n... Wel, beth mae'n fel, or if mae'n edrych yn... interesting. Yeah. Fi jyst yn mynd i ddweud, fel War Thunder, fi byth di chwarae hwn o'r blaen. Os chi'n gweld rhywun jyst yn troi ar y spot yn cerdded mewn i pethau, probably fi bydd y cymeriad yna. So, arfer, ond gobeithio, na i pigo fe fyny'n gyflym. Right, so ni angen ffigur allan sut i actually chwarae efo ei gilydd. So, eisiau fi just mynd mewn i fel server te, ac... Just invite on ie. Cool, right, pa map? Germany, actually, yeah, Germany, PEI, Russia, Washington, a Yukon. Remember if PEI yw'r unig un oedd mewn y game pryd dwi'n chwarae e? Na chwarae hwn te, beth ti'n familiar. Somewhat. Efo fe. Well, mae'n just recognise our lighthouse. Okay, ready. Oh, I'm feeling lucky. So fi angen gwasgu lobby, neu just ar o'r gwahlddiad? Sa'n siwr. Remember, os pryd rwy'n load o mewn nawr, mynd mewn i multiplayer, neu rhywbeth, Right. server fi yn neud. Okay, servers. A wedyn, mae yna option sy'n dweud ffrindiau neu rhywbeth. Friends, yeah, ma fe. So, Yeah. refresh hwnna until rwy'n... Mae'n dweud, no version servers found on the master server. Perhaps your filters are too specific. Aros tan rwy wedi load o mewn i'r server. Let's trade for pryd Hopefully, ti'n... fi wedi troi lan fyna. Hopefully. Mae'r art style, ti'n cofio gwylio ni Emrys yn chwarae Chwarae beth? Cofio My Summer Car? Fel mae'n gweld y car yn y lobby thing, a fi'n cael teimlad o'r fel y lliwiau sut mae fe. Yeah. Dybac a ond mae rhywle yn y canol rhwng y thing yna. Ie, mae'n edrych fel eithaf bach. Rwy'n gweld beth i'n meddwl. Nes i gwahodd fe i wneud y stream ar y cyd gyda ni, ond oedd e'n dweud mae y we, mae fe wedi prynu tŷ neu rhywbeth rhywle a coronavirus, dwi ddim yn gallu mynd i'r tŷ yna, a mae'r we ble so, ond mae fe, achos mae'n gweithio i'r cyngor, mae'n gallu mynd i'r gwaith, so I see download a load of games ar laptop fe. Nice. Mae'n good. Eto? Na, mae'n dal load o mewn. Na. Mae hynny'n cymryd oesoedd. Downloading Mythical Server Assets number 4. Mythical server assets. Okay. Oh my gosh, come on. Mae hynny'n cymryd oesoedd i load o mewn. Dybel i fe beth yn y byd. It's like, yn chwarae game, beth? Y siawns o'n ni actually bod yn slim. Oh god. Yeah. Os bydd ymuno gyda'r un server a ni nawr ar-lein. Beth, sorry? I wneud neu bydd fel pobl sy'n gwylio ni ar y stream. Achos mae Unturned anyway ar Steam. So os o'n nhw eisiau hawdd i nhw wneud, neu bydd rhaid nhw ffrindio ni gen... Dwi'n chi ymuno ar server. Ys i'n mynd Unturned? Oh, Mystical. Yeah, we're just wedi join us. Oh yes, Alright, mae join. pobl round fi yw'r gallu clywed nhw. Rwy wedi spawn ar voice bridge. Is that jet ski? Fi'n gweld rhyw tŵr radio neu rhywbeth. O, ti mewn o barod? Wel, mae fe'n... Wel, ddim quite. Mae'n dweud downloading Hawaii as. Felly... Fi ddim yn gwybod beth sy'n digwydd. Just fi'n
trio window'r holl beth fel yn bach. Dwi'n digwydd. Mae'n gallu clywed rhywbeth. So'n rhywbeth mae I o'n... hear voices. I see them. Downloading mythical server assets, die. O, mae'n helicopter! Ond mae pethau wedi newid ers 2014. Mae rhywun mewn helicopter. Oh my god! Yeah, mae'n helicopter. Cymru fan. Oh god, mae rhywun ar off. Ydy yn Battle Royale kind of game? Oh? Kinda, yeah. Wyt ti wedi chwarae Daisy? Daisy? Daisy, oh my... Beth? Mae'n plain hefyd! Mae hyn yn hollol newydd. O'r tro diwethaf wedi chwarae hyn. Daisy? Yeah, ti wedi chwarae Daisy? Nope. Zombie survival game. Rwy'n gallu gweld rhywun. Ydy e? But, yeah. Rwy'n cofio, mae'n weird bug ar y game hyn. Well, Ti'n not meddwl- really a bug, mae'n fel design flaw. Ti'n mewn Washington? I don't know ble Ryan. Oh my god, Very the late. map. Mae'n about Seattle. Literally a gair Seattle. Oh, dwi'n... Oh, Other side of the river. Fy hun trwy Mike T. Logan. Oh, sorry. Na i troi y sŵn lawr neu defnyddio earphone. Dyna syniad call. Munud. Dwi'n trio dod at hi nawr. Right. Sorry, os ti'n clywed echo. Dwi'n streamer dros y... Hwn yn ti, rwy'n gweld ti. Mae Hello? rhywun yn dod tu ôl ti, oh my days. No! Fel ar y mynydd tu ôl, oh mae'n ready gamer right now. Oh my Where god, are mae'n you? a box. Ti'n ar sand? Yeah, Ydy hwnnw'n well, Owain? yeah, hwn yn gwell. Good. Sorry am hwnna. Rwy'n gallu Oh my god, gweld mae di'n ar draws y mynydd. Rwy'n ar y God. gwyll. Mae cryfiad fi dal yn lawrlwytho. Mae'n cymryd tipyn bach rhaid. Oh, mae ceir fan hyn. Enter Mae dwi'n back. keep pan. Oh my god. Rwy'n ar Sorry, mae rhaid i wneud hwn. Ah! Rwy'n yn safe i. Wyt ti dal ar y beach? Wyt ti'n ar y car? Yeah, is that you? Dwi'n tu ôl ti. Oh, we're just wedi bwrw rhywun, remember? Ti'n cael Russian hat arno? Na, hwnna ddim yn fi! Hwnna ddim yn fi! Oh! Mae'n punio fi! Ah, James! You were punched in the torso by the pure salt! James! Oh, shit? Did he murder Sorry. all of me? Oh my god, mae pobl yn safe iawn ai. Locked! Okay. Did Right he here. murder all me? We're about Shelton Farm now. Oh, Y god. reswm mae'n cymryd hir yw, mae download 13.16 a upload yn 0.83. Nice. Ac yn ni'n trio dol at e. Mae helicopter over in. Locked. So ydych ti'n cael mewn i'r ceir? F. O, mae Wel, mae- rhaid nhw'n locked. Roedd hwnna ddim yn locked. So roedd hwnna yn ti test sydd wedi wneud i mewn y car fi? Na. Na. Pwy oedd ti? Oedd fi'n Hwnna'n dda. redig... You assault punched Darkos in the body. Ti'n gweld y text. Oh, great. Oedd ti'n un sydd wedi redig lan i'r car? Na, ie, ti ôl. Or is Hey! ti'n just smack o fi? Battle service is not installed. Ah! Oh, na. O, roedd ti ddim yn install y batlai? Na, achos nes i go ddim dweud, mae rhaid i fi wneud. So mae rhaid Oh i my- fi wneud hwnna. Yeah. O, dwi wedi troi God. coesau fi. So battle I nawr. Batlai yn anti-cheat. I know, ond sut
like a pop-up thing, nes I just gwasgu cancel. That's it. Mae fod i... Ble mae'r op... Mae'n just dod lan pryd ti'n bwto'r game o'r am y tro. Okay, so be mas, mynd o mewn a gobeithio bydd e'n rhoi'r opsiwn eto. Oes unrhyw zombies ar bod yn server hyn te? Mae'n really... Ddim wedi redig mewn i unrhyw zombies. Bloody. I don't know, mae'n boes... Base neu rhywbeth. Is that a zombie neu person? Ah, dyma zombies. Oh, yeah, dyma nhw. Oh, do me married now. Play, unturned, install. Okay. Gosh. Oh my gosh! Faint o pwysau gen y camera. Oh. Ooh, medical supplies. Oh, dwi'n angen. Dwi'n cael 600 o fy health ar ôl. Really, cos dwi'n ar bwys Everett. Everett. Oh na, pam dwi wedi... Oh, dwi wedi gwastraffu bandage. Fishing rod. Oh yeah! Desert military top. Yay! Oops. Ble ydych chi, guys? We're mewn fel, dim- like, military... Fi ble i ddechrau. Dwi'n mynd i pwnio... Cael gun! Ydy pawb yn dechrau gyda gun? Nah. Ah. So ti angen ffeindio gun? Yeah. Okay. So ti'n pigo stuff lan? F. Oh my god, mae zombie! Mae zombie! Mae zombie yn Pwnio mynd i lladd e? Oh yeah. Fast. Yeah. Okay. Ah. Sut dwi'n rhoi hwnna hwnna? Dwi'n cael hwnna? So ti'n neud heal? Oes na bottom on heal? Ah. Oh god, mae loads o zombies. Mae'n bloodbath fan hyn. Red hoodie, sut mae hwnna'n mynd i helpu? Ooh, GPS. Cool. Oh god. Pam ydi zombie hwnna ar tan? Be ti'n defnyddio? Ti'n gallu bwyta rhywbeth? Right. Candy bar. 50 hyn, wire. How ti'n gallu gwneud pethau efo rhain fel like adeiladu pethau neu rhywbeth fel Controls. O, sut wyt ti'n defnyddio'r... beth? Sut ti'n defnyddio'r bandages ar first aid? Fel ti angen fel rhoi nhw ar dal nhw a wedyn gwasgu F neu rhywbeth. O, mae'n fel... O, Just angen dysgu'r controls gynta. Proning, crouching, toggle, aiming. Dwi'n trio... O... Say drop. Drop. O na, mae'r fire zombie wedi gweld fi. Oh my god. Oh! Mae wedi explodo! Items. Sut yw'r fi'n equipo hyn? Ma'n cool, ti'n gallu rhoi fel trws. Oh, Rhain! Rhain! What? I bled to death.
Oh my gosh, ti'n gallu cymryd dillad nhw gyd off. Rwyf fi ddim yn sylweddoli rwyf fi'n gweidi. Sut fi'n gwisgo fe eto nawr achos fi ddim eisiau fe bod yn noeth. Si. Mae'r bom addi ddim yn gweithio. Right. Pick. Nawr. Okay. Rwy'n gweidi. Oh my gosh, mae'r gêm yma bach yn... Yeah. Beth ti fod... Neis ti fas? F. Oh my god. Rhywbeth. Crouch. Ti'n crouch. Pam ydi yn fel... really weirdly coch? Gymaint... Does dim ond hyn a hyn o farmer bottoms fi angen. Top hat. Ma' hwnna'n eitha cool. Right. Ble am I pawb? Planter. Dwi'n mewn Everett Village. Fel village. Everett Village. Sut fi'n gallu gweld beth Alright, blef ydw i? M. M. Yeah. Oh yeah, sorry. Okay. Fi yn Shelton Farm. Shelton. Oops. Rwy'n mynd i cael ei marw. Oes na rhywle ma fel y zombies ddim yn hoffi mynd i, neu beth yw fel gwendid y zombies? Dim blem. Bullets. Yeah, yn y pen. Bullet yn y pen. A fy mi redeg. Sut ti'n redeg yn gyflymach? Shift. Shift, okay. Ooh. Okay. Ydy e gyda'r thing lle chi'n redeg allan o egni? Gorfod Yeah. Yeah. stopio. Right, fi tynwyr. The full moon Right. emerges. Ble, Oh, ddim yn sy'n Beth yw hwnna mi? ble ydych chi eto? So fi'n gallu dechrau mynd tuag at cyfeiriad chi? Dwi'n Everett. Everett. Zombies yn cael fel O, fi'n mynd i llygau dod i coch ti. nawr. Okay. Pam nhw'n cael llygau coch nawr? Right, fi'n dod i Everett. O leia, os mae ddoi yn un o'r un lle. Ti'n gallu rannu fel... Yeah, mae'n full of zombies. Oh, okay, gwell beidio then. Ble i ti o wain? A rwy'n redig i Everett. Ie, dwi'n- Pam ni redeg i... Yes, Dwi'n mewn T, so... Oh my god, beth Okay. dwi wedi gwasgu? What? Beth dwi wedi gwasgu? Oes na oes pethau wedi gwella ers y 2014 yn y gêm yma, Owain? Ddim yn edrych Neu fel just fel y ti'n cofio? Ddim yn edrych Oh, my dear. Oh, my dear. A fi... Bambi. Oh my god, Oh. crash. O, mae hwn yn Zombies yn fel y mouth dissolving. Yeah. Ydy hwnna'n ti fas neu zombie? Nhw jyst yn sefyll yna. Pa ti wyt ti mewn? So dwi'n mewn... Mynd i'r ffenest. Helo? Ro, fi gallu gweld ti. Yr un yn y canol. Helo? Ti gwyn. Dwi'n cael Okay, y fi'n cop dod. hat ar. Okay. I am the law. Gyfle. Oh, Jesus. Oh, fi ddim yn hoffi hwnna. Gwain. Dan y Rip. grisiau. Rwain nhw i ti. Ti jyst yn pwnio nhw, ie? O, fi di marw. Damn! Flippin' heck. Ble oedd y backup, James? Jeez. What is that? Just cuddio lan grisiau. Respawn. Mae'n base rhywun. Rwy'n dod i Everett o'r bron yma. Oh my god. Fi ddim yn credu byddai byth yn arfer gyda gêm fel hyn. Trwy reswm achos fi ddim eisiau. Oh, binoculars. Thank you.
Premium nôl i Oh. Everett. Stop. Oh my god. Oh Ti'n gallu god. lwtio stuff mor gan os ti eisiau. O, diolch. There's a Y gyd o gyda fi oedd fel farmer trousers, so ddim lot o fi anyway. bloody team Right. Everett. Um, Oh! Oes gyda un... Oedd hwnna'n fi, so... Roedd hwn yn ti, yw fe? Yeah, with fire zombie. Okay. Right, Dude. dewch allan a pa'i bod yn chicken. Na, dwi'n hoffi fy ti. O, ti'n gallu mynd i'r lle heddlu? Oh, Jesus. Oh my god, mae fel 10 o nhw arna i. 911 magazine. Jeez. Rhaid ti? Fi'n- Owain. Gweld fi? O na. Falle fi ddim yn Everett dan. Os ni'n gwasgu ta chi gweld ble ti yn. O, fi ddim gallu... Os mae gymaint o zombies ar ôl, fi just... Ble ti, James? A dwi'n lwto... O, dwi'n gallu gweld unrhyw beth. Oh my god. Hwna'n zombie hefyd ydi e. Oh my god. Mae fel 10 o nhw O. arna i. O, na! Oh, fe wedi ffeindio fel makeshift top hat. Fi'n bleed at your death. Oh, sugar. O. Paid a cyffodd y pethau fi. Fi'n... Fan hamen. 10 munud. Ble o'i ti? O, wedi marw, fi'n bleed o'i death. Right. O, fi'n tap. Dyna pam o'n i'n confused. Ddim yn gwybod. Oh, Tesco ma. Yw ti mewn Everett? Fi ddim yn Ddim ragor, na. Mae'n really, really tywyll, a ti ddim yn gallu gweld unrhyw beth. Oh my god, cymaint o zombies. Wyth. My car unlocked. Good, yeah. That's what you want, isn't it? Oh my god. Oes na ffordd o fel newid o rai bod na brightness setting o... Rwy'n methu gweld unrhyw beth. Na. Oes na. O graphics. There's gunfight going on. Man, kill. Oh, don't shoot me. Oh, you absolute prick. Like, die, like, just die. Oh, do you actually close to Everett now? Lol. Mae gen i spiked baseball bat ac... Yeah, we've been dropping a spiked baseball bat. Oh. Yep, no, paid. From TK car, eh? Right. Yeah, my stuffy when tea at a race. Yeah. Race. Yeah, street. Yeah. Pa team has been Everett knows? Yeah. Oh my god, damn zombie ar y gwyl. Ble yw ti? O, ydy hwnna ti seithi? Yep. Trio cael pethau Mae fi zombie yn ond... redig mewn i'r building. Hwna dau nhw yn dod am ti. Mae'r zombies yn mynd... Ti'n mewn fire man? Oh! Ti wedi cwmpo mas o ffenest? Yeah, everybody. Oh my god, maen nhw'n eitha gyflym y zombies ma. Meddwl mae'n oherwydd mae'n full moon, mae llygaid nhw yn... Llygaid nhw yn coch hefyd. Helo? Rwy'n allan o bullets. O, dwi'n bleed eto. Oh, Rwy'n allan o bullets. mae'n lan grisiau. Oh! Oh! What? Oh! Sorry! You were chopped in the Run head on by the team! tacos. Finally o'n i'n agos, and it's ti actually llafu. Fi methu credu hwnna. That's unbelievable. Nes i treulio ti'n zombie! fel just yn cerdded i'r lle,
Finally cael fel raff, whatever, that'd be good. Ti'n llafu yn y pen. Gee, fi methu credu yna. Rwy'n fi'n mynd lan y grisiau, rwy'n fi just gweld rhywun fel hunched over. Ie, fi! Yn pigo fyny y raff. Rwy'n fi'n cael ei lladd by Deathstroke. Oh my god, rwy'n edrych fel fath o blymyn... Mae'n cael fel night vision goggles. Oedd hwnna'n fi? Be? Dwi'n cael night vision goggles ar y character fi. O. Ble'n y byd ydw fi nawr. A rwy'n arbwys campground? Camino campground neu rhywbeth? Mae'n enw fi mewn ffordd o'r enw'r lle. Camino campground. Dwi'n mynd hwnna? Oh my god. Ti'n mor bech o fi. Oh. So, Oh my... Ydyn ni'n gyd yn mynd draw i Camano nawr, campground. Wyt ti'n gallu nofio yn y dŵr? Yeah. Oh, that's fine. Maen nhw'n hoffi... Oh, wait a sec. Ble mae'n cymryd? Fel y triong... Gallu gweld. So dwi'n nofio draw i nawr. Dwi'n gallu... Oh, dwi'n nôl yn Everett nawr. Dwi'n newydd marw eto. Oh no. Oh. Pwy ti'n dweud follow the rules so you don't get punished? Fi'n dweud, ti'n gwybod yn y text? Yeah. Fel y cyrifiadur yn y game Oh, sy'n dweud. God's sake. The zombies yn pop man, like. Ti'n gallu troi y light in lan ar y gym hyn? Oh. Yeah, fi'n gwybod, man, yn really restro fi. Locked, great. Oh, dwi'n arbroes Camino campground. Yeah. Hello? What? Oh, save or lost your connection. Bled to death. Mae'n good, rwy'n fi'n... Ti'n cael ei bwrw? Falle, sa'n siwr. Very bwyta fi mas yn rhywbeth. Dwi'n gwybod pam. Bod yn game. Ni gallu trio chwarae Rayman os ti eisiau heddiw. Oh, yeah, fi'n mynd i install... Ie, dwi wedi install Mae'n... Oh, please, paid a cymryd ages. Sorry, mae hwn yn... No... Oh, sorry, mae Unturned I fi yn rhywbeth boenus. Oh, mae'n 5... Mae'n 5.5... James? Neud i mewn i Ocean. Na. Oh god, hwnna just ruin ever, Oh! Fire-breathing zombies, what? Yeah, dwi'n efo shovel. James, wyt ti di downloado'r Rayman? Ddim eto, na. Os ti'n dechrau downloado fe, a ni gyd yn dechrau downloado fe un pryd, chwarae tam bod pawb wedi gorffen, downloado, a wedyn Rayman os ti eisiau. Join. Yay! Burnt by a zombie. Play ti, James. Oh, dwi'n newydd marw. Okay, dwi'n arbroes Seattle. Great. So, os ti'n mynd mewn I siop, gallai ti brynu gwn. Oh my Don't- god. I find you're gonna have it. I just wedi ffeindio headlamp. Brynu gwn yn unrhyw siop, wyt ti?
McDonald's. Siop o fel... Siop cornel neu rhywbeth. Ie, rwy'n meddwl. Right, ready dechrau download Rayman. Fi Fi methu aros. O, Rhywbeth lliwgar fi actually gallu gweld y cymeriad. Mae mor bloody dywyll ar y gêm hyn. Ydy, mae mor rwystredig. Fi'n casau gêm lle mae fe mor dywyll, achos fi jyst eisiau newid y brightness settings. Fi wedi edrych arnyn nhw, ti methu newid nhw, fi ddim yn credu. Na. Dyna yw fel rhan o'r feature o'r gêm. Na'n Ti- ffodus. Ti eisiau chwarae GTA neu rhywbeth? Pryd ni'n aros am i'r gêm lawr lwyfol? Dwi'n cael GTA ar e. Wyt ti? O, hwnna'n... O, na. Ie ti yn, Na. wyt ti? Na, dwi'n colli gyda'r gêm. I ffyr oedd y Rambi yn mes o lan. Beth os fi'n trio y borrow thing yma? Just for fun, achos mae hwnna'n rhywbeth... Gwasgiau, ar hwn yn really weird. Pan mae'n dweud. Okay, so pa game dylen ni borrow ti? BeamNG Drive, Trio dyna Dying fe. Okay. Want to play this game? This game. Dark Ghost, would you like to request game on this device? Request access. Does fi'n gwasgu request access? Bydd e'n dweud send request, a wedyn ti just yn dweud in order to log into this machine and enable family library sharing here. Ah, okay. Fine. So ti ddim yn neud e, stim point. Okay. Mae rhaid i chi cael log y mewn PC fan hyn a gallu rhoi yn sharing neu rhywbeth. Ie. So, Falle yeah. rydyn chwarae nhw o blaen pryd o'n ni'n mewn session neu rhywbeth. Ie, wrth set o fel lan neu rhywbeth. Ie. Sa'n cofio chwarae Dying Light o blaen ar y... Oh! Oh. Cofio Move? Ie. Ni jyst chwarae hwnna am o'ch. Ar hyn multiplayer. A fi ddim yn credu. Na, mae ddim. Mae'n really similar, ond mae fe'n dda. A rwy'n cofio pam Na. rwy'n stop y chwarae y game hyn ar ôl fel 2 attempts. Yeah. Mae'n just cael mauled by zombies. Ie, dwi ddim yn hwyl pam ti'n... Beth yw VR chat? Oh, ti angen VR. Ti'n gallu chwarae Ie. fe heb fi a... VR chat yn weird. Ie, fi wedi clywed incredibly rhywbeth bach yn weird. weird. Okay. Right, just yn mynd trwy'r rester o stuff sy'n free to play. On Steam. Counter-Strike. Smite. Crusader K. Team Fortress 2. Oh. Dota 2. Brawlhalla.